ya nasugot calon pengantin dopek manang calon paromen nami alai angkut sadarion nunga sah behu begi kami gabe paniaran nami na gabe paromen nami ya nakon nami sadarion borulingga ima ya nakon nami alani Maria iya nang tadi nami nunga sah keluar surat tekawin nasida alani baim majolo pangiduan nami halo asa humulai hami totor nami asa alu-alu majo parjolo tu amat tadi bata pardeng basa nasumurungi asa didongani hita di bagasa sadariot tarikot di loton las badu halima amang alu-alu majolo tu amat teraja nalia nalolo nahumaliang asa totong di bawah kami di tamiang nasida asa didongani hita di dalam ulota di bagas sadarion patuluha lima amang asa alu-alu majolo tu nama mau perhami opui raja sile sabungan asa didongani hami laumarul laut sadarion la sebaima godang mula-mulai asal marmula gabe marmula horas Mala tema dia mun apa dename enggak dibekau di mula dia kapang gabe pa horasi asa anggiat boy bulan nami ulon namion bae majo godang sobat tua materi bata asamar sobat hami berputar hita tempat sahalida ya tema ngadebek kamu godang sobai asa boy hamineng mangaliat tami songon na makalas so parumen nami ninong majalo pernikahan nasi dari bangsa reot bae majalo amang na bartusi godang liat dia asa mangaliat tami jolo tulu hari makalas so parumen namam tabaton ya ya tabaca ya tabacon
Iya. Tak atur tempat masing-masing. Di dia tempat ni boru tak bereng main rata. Tarik berputar terus. Iya. Lagi tak baca. Atur tempat. Masuk babak, John. Masuk babak. Horas. Alau ngetai lihat tidak. Jadi asana yang masih siuka kita lah sisi mahi daulas mermeme. Ida roha molo tuhamu boruan non huliak kami tik kita ada boru bere iba bere. Sonari hita bonasut mana paparan dopung taraja cile sabungan mahita sonari. Jadi di hamon abonasut name. Bolo petung dison hita marsit siukan. Bolo petung disok kami marmeme yana kota tak dadong las rohat tadi bagasat tikion tepak kematikia teh. Jadi alani dak sudah pulung bolo tuk peso gabe palia. Dak sudah hita marsit siukan bolo tuk pabainan nahurak sosadi alani. Bolo petung tu paromet tapi dok tu anak kota bawa dok sesada jalo maham saluk nate. Gabe majalah horat. Pajolo paromai dok anak kemak. Jadi sone madi hita nabarhamaranggi boru parpuri manona teh. Hita nabarhamaranggi paparan do pung taraja sile sabungan do pada nami ha doli tapu bolo do bitang sa udura maita. Pada nami neng disombahami patuduhol las di rohanami di naung sah ia nakon nami om majalo pernikahan di bagas padari om. Adong pangiduan nalasi dan nak kade parpudi. Ido. Boleh. Las disombahame pas haton las dirohanami tu penganten alani bae majolo na bartusi ngomalo beho amang mabait tu si ho bartusi kotoran nabi ya perjulu siapa nasuma baru mangi paparan do pukta raja cele cabungan ya lanjut panggihut ya manggihut langsung ya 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 lanjut iya tersana tahun sana waduh gaya perempuan enam ada iya terbarurut ya cuk opung deh iya satu sama sabar
Ya, siuk. Opung, bapak muda, bapak tua. Ya. Masuk mabung. Suhut, opung suhut. Ya. Ya, siuk. Ya. Ya, baik Cahita. Ya, siuk. Jadi Sony madihamu monasud bolo petuk Sony na boy hita na warsi sukan las maroha alani PT Sota Jalo saat ado sidi diona pasak majoti kiti borutate tuhamuna boru nami bere ibe bere nami pasaat partikiat tuhamuna
Boru bere iwe bere. Halak lai si bolon. Si Tumorang, si Malau. Partigalingga. Rokam Kujenda. Oh. Wahida boru bere kami bere dah habis oh boru jadi di Sadarion mulai ate matadok tu dewata siala di leodo di hita poparan dia pungta ima na di jumalon ima namu keberbagason lain nami manang inang bau nami di Sadarion. Alai perjolu jauh tempat adok kami ate diri nami. Kami ma anak nena borumuna manang ibu tamuna. Ima urok ma goreng kiku si jadi. Kami ma keluargana naro sia lupakam malas niroha. Ima namu keperbagason lain nami do inang bau nami. Mulate malo tu dewata. Kini do ti hai paton. Marlas di roha kita sudah ison marhulau baru. Omma tutu hasa daun di pinoparnya pungta de. Hito nuaing siak kami nabi nubus muna marga sitohang marlas di roha dotong di Sadarion. Ima di Sadarion nama satu ada nagok ate tula tulang nami lingga alingga oleh ate matu Tuhan saya lihat matu Tuhan sadau diamuna akka tulang nami hula nami diamu hula nami somma hami akka borumuna adong ko sopat na tua dak suduk pulang dak suduk sadia dak sudah sobat nami ben nami nang sadia soalnya pe sobat nami raja nami hula nami nada boy terbek kami lasuk marohamuna wah diamu pariwan nabi wah tabahu ha tamte buru bere gabe jalahoras. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Songoni matutu ibaga sulot orang pola huboto tulang di parboga somun baselamak berbahagia ma tulang au ma amang boruna siakakan dia udah pola huboto bakatai kurang do huboto ada don ba selamat bahagia mari tulang ke mudah-mudahan keluarga sakinah dan mawaddah ima jona boy tardohnau tabai. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naroha si sadaha tamai tamalodong apa mana bae bu ini Mulate perjual di tuatah jadi songo di pesta tulang nami di Tikion hai mema peparani na boromuna silupanggaul parsital mak jadi tung songo ni pe le di harro nami di Tikion ba mulate ma di tuatah siang dia ma gabe keluarga na berbahagia tulakku doho tulakku na poso songo ni mahami nang terlalu mobi dia wakalai nami saluna ra molo pribadi aka pahopumuna mahami jadi sanggia ma di bagas tikio tukai pe utu siapa parani na boromule las marohamu hatakia tetap ba pasatami to kadongan mulate ma jadi soni ma dihamu mamang parmusik nami di tikio rohami peparani hula-hula nami saluna asa rohami manoba-noba raja di hula-hula nami bekau ma totor si totor nami godang nami butima ya siuk
Nate madi hita saluh na papara na pukta raja sila sabungan lumobi madi hamu bona suhu sinabutar. Didahu begi hami hamuna. Ima buru bere ibe bere. Naba mabal las di roha, naba tuduh las di roha di bagas seperti kianon. Atong dohonon nami matu hita saluh na. Ador hastu ador histu dolok di purbatua. Saluhu nama hita pinopar na pukta raja sila sabungan horas jala dorgi. Sama hita tunda sarumatua. Atong bain hata do si Jona. Harpe. Aku